Pero ver. regresando, regresando al punto de llegas al estudio, Ajá. ¿qué haces aquí? ¿Qué te dice el señor? ¿Cómo se llamaba el señor? Ay, no me No acuerdo, me acuerdo. No, Toca trombón y tuba. la verdad ¿No? yo les voy a contar la historia desde el principio, desde que me iba. Iba, me iba a ir en avión, pero después no sé, como que me entró la curiosidad de irme en camión, en autobús, porque marcaba como 8 horas a Guadalajara. Y dije, pues, en camión. Más sencillo, entre comillas, y más barato, entre comillas, ¿verdad?